Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destakes semana ida-ne'e nian. Papa Francisco vizita Xile. Autoridade Sri Lanka destroi kokaína ne'ebé prende iha tinan 2016. Arábia Saudita fó ona lisensa ba feto sira hodi bele asiste futeból. Ita hahú ho primeira notísia. Durante semana ne'e, Papa Francisco hala'o nia vizita ba Xile. Iha nia vizita hetan protestu husi populasaun tanba eskándalu ba abuzu seksuál ne'ebé Igreja Katólika Romana enfrenta. Papa Francisco nia vizita ba Xile hahú iha segunda loron 15 fulan Janeiru, no hetan resesaun husi autoridade no populasaun barak ho entuziazmu. Vizita ne'e atu reforsa kredibilidade Igreja Katólika Romana iha nasaun ne'e. Tan ne'e Papa Francisco durante nia vizita ne'e aproveita oportunidade atu informa nia tristeza no vergoña ba situasaun ne'e. Momento de turbulencias. Conozco el dolor que han significado los casos de abusos ocurridos a menores de edad. Y sigo con la Momentu ne'e triste, ha'u koñese terus ida-ne'e ba kazu abuzu labarik sira-nian. Ha'u akompaña krize ne'e, ha'u hatene ne'e difisil tebes no terus ba ema hotu. Terus ba vítima no sira-nia família ne'ebé fiar ba amu sira no hetan traisaun husi sira. Terus ba igreja no sarani sira, hodi kauza degastu, hala'o suspeita no dúvida iha ema sira, no mós halo ta'uk no ema sira la fiar ona ba igreja. Han vivido el daño que provoca la sospecha y el cuestionamiento. Populasaun sira iha Xile aproveita vizita Papa Francisco hodi hala'o protestu oioin, maske hetan impedimentu husi autoridade sira. Iha konfrontu entre populasaun ho polísia, la rezulta vítima mate, maibé rezulta igreja ida sunu no estraga iha dalan sira. Nosotros nos duele profundamente, porque vuelvo a insistir, no tiene que Ba ami vizita Papa la halo ami triste no terus. Ha'u dehan dala ida tan, ida-ne'e la'ós tanba fiar ka lae iha Na'i Maromak. Ami lakohi problema ho sarani sira ne'ebé gosta Papa Francisco. Buat ne'ebé halo ami preokupa barak liu mak funsionáriu sira iha governu ne'ebé halo parte ba krime ekonómiku. Sira tuur besik Papa hanesan la iha buat ruma. Sira maka halo ami triste no kontra ema kriminozu iha Xile. No sira mak servisu ba governu no halo korrupsaun, tuur besik Papa ne'e mak ami lakohi. Nuestros delincuentes chilenos que son autoridades están sentados con el señor este. Maske situasaun ne'e akontese, Papa Francisco reza no husu ba sarani sira atu kontinua nafatin fiar ba Na'i Maromak, no mós husu atu nia bele hatudu dalan di'ak. Aleinde ne'e, Papa mós husu ba sarani sira atu bele hanoin ba ritmu aseleradu iha sira-nia moris ohin loron. Papa Francisco sei halo vizita ba nasaun Peru, hafoin husik nasaun Xile. Viajen ne'e ba dala ikus iha Amérika Súl, no viajen ba dala 22 husi Papa Francisco ne'ebé moris iha Arjentina. Profesór sira iha Portugal hala'o protestu tanba hetan kolokasaun atu hanorin iha eskola ne'ebé dook husi sira-nia hela fatin. Tinan-tinan baibain iha fulan Agostu, profesór sira iha Portugal sempre hetan kolokasaun husi Ministériu Edukasaun atu hanorin iha eskola sira. Maibé barak mak hetan kolokasaun dook liu husi sira-nia uma, hodi nune'e prejudika sira-nia moris iha nivel pesoál no profisionál. Divulgadas as listas de convocações. São repercussões incalculáveis, quer a nível pessoal, quer a nível profissional. A data de 25 de agosto foi uma surpresa porque não houve um pré-aviso. Fiquei colocada em Gouveia, ou seja, a cerca de 210 quilómetros de casa. Pronto. Que é onde? Em Braga. Daqui a pouco menos de um mês terei de me apresentar ao serviço, não é? E terei de ir com a minha família. Sira mós akuza Sekretaria Estadu Alexandra Leitão no mós Ministru Edukasaun Tiago Rodrigues ba abuzu podér, tanba profesór barak ho graduasaun ki'ik maibé hetan priviléjiu barak liu kompara ho sira ne'ebé ho nivel graduasaun boot. Tanba ne'e, sira hala'o protestu iha Palásiu Belém, uma prezidente nian, atu bele husu nia apoiu ba sira-nia situasaun ne'e. Grupu produsaun susubeen Lactalis ba labarik hateten sei kontinua aumenta kuantidade produsaun. Grupu produsaun susubeen ho marka Lactalis fó hatene ba konsumidór sira kona-ba ameasa husi kaixa susubeen labarik nian. Fransa preokupa hodi rekupera hikas nia indústria agrokomersiál no hetan sansaun bainhira supermerkadu boot iha fatin refere informa hahán labarik nian ne'ebé prodús husi kompañia Lactalis sei hetan nia produsaun iha merkadu sira. Décembre au soir, notre groupe a décidé de fermer le site de Craon. Iha fulan Dezembru tinan 2017, ami-nia grupu taka fábrika Craon hodi halo reflesaun no ezame di'ak liután. Husi ne'e lori resposta di'ak ida ba públiku no ba mundu. Ne'e mak ami-nia devér, ami tenke fó resposta di'ak ida ba inan-aman sira, ami mós fó razaun sira husi produsaun nian. Ami aseita ho pedidu ne'ebé dada hikas ona, la iha dúvida kona-ba ida-ne'e. Ami deside hodi tuir ami-nia vontade iha loron 19 fulan Dezembru no ba daruak. Pedidu ba dada hikas produsaun ne'ebé akontese iha loron 21 fulan Dezembru tinan 2017, atu labele mosu tan kontaminasaun iha futuru. Pour pouvoir stopper court à toute possible contamination future. Problema ne'e halo kompañia Lactalis halo konferénsia imprensa no portavós husi grupu refere hateten, nia kompañia organiza hela asaun hodi dada hikas nia produsaun sira iha merkadu. Produsaun refere fó hanoin hikas produsaun sasán ho marka Pokot, Milumel no Taranis, ne'ebé espalla iha merkadu franseza no estranjeiru sira ho ajénsia produsaun franseza ba konsumidór, ne'ebé hahú nia investigasaun ba produtu hotu iha Fransa. Muzeu Belas Artes iha Boston rekruta asu ki'ik ho naran Riley atu sai sira-nia membru. Rekrutamentu refere halo hodi bele ajuda oho insektu no maripoza. Good boy. Okay. Walk. Iha semana ne'e, Muzeu Belas Artes iha sidade Boston, Estadus Unidus Amérika, halo aprezentasaun ba membru foun. Tuir informasaun jerente ba relasaun públikas muzeu Ashley Blames, funsaun Riley mak atu buka insetu sira, tanba bainhira sei ki'ik, nia treina hodi fó apoiu ba seguransa, protesaun no konservasaun ba pintura, eskultura no materiál sira seluk ne'ebé eziste iha muzeu ne'e. Asu ho rasa ida-ne'e mosu iha sékulu 19 no pertense ba liurai sira iha Europa hodi ajuda sira bainhira kasa animál. Asu hirak refere iha inus ne'ebé sensivel no forte atu bele horon husi distánsia ne'ebé dook. Índia haruka tan nia satélite ba dala 100. Lansamentu husi satélite foun ne'e halo atu iha espasu hodi bele asiste fronteira. It's very crucial for the launch vehicle. Several balloons have Primeiru-Ministru Índia, Narendra Modi, koko atu projeta nasaun Índia nu'udar fornesedór globál ho servisu no kustu baratu iha espasu. Satélite ki'ik ho totál 31 mak lansa tiha ona ba espasu no metade husi satélite mikro no nano ba Estadus Unidus Amérika, no restante ba Índia, Kanadá, Finlándia, Fransa, Koreia do Sul no Reinu Unidu. Programa espasiál iha Índia ho orsamentu besik dolar biliaun 4 no governu hein katak lansamentu ikus bele hadi'a liután sira-nia perspetiva hodi manán parsela maiór husi setór espasiál globál ho biliaun 300 resin. Organizasaun Peskiza Espasiál Índia nian uza nia veíkulu satélite polár avansada ba lansamentu husi Sriharikota. Índia sei uza nia satélite ikus hodi halo monitorizasaun ne'ebé di'ak ba fronteira sira, no hodi bele hetan imajen ne'ebé di'ak ho rezolusaun aas iha mundu. Loja ida iha Nova Iorke prodús estátua ki'ik sira ne'ebé hanesan ho ema. Kliente sira hasai foto antes halo sira-nia estátua rasik. Loja ne'ebé koñesidu ho naran Dove ne'e halo ona estátua husi ema barak. Antes halo estátua sira tenke hasai uluk ema nia foto ho kámera teknolojia 3D, hodi nune'e bele prodús sira-nia estátua hanesan. Stand into the center, and there's all these cameras around. Imi tama mai klaran ne'e, no kámera sira iha ita-nia sorin-sorin hasai ita-nia foto. No ida-ne'e mak ita-nia oin, no ita-nia foto. Face, and then we take that photo. Hafoin hasai foto sira-ne'e, sira haruka imajen ne'e ba sira-nia fábrika no prodús estátua ki'ik hanesan loloos iha foto. Kliente barak mak gosta loos estátua sira-ne'e no barak mak gosta halo nia estátua rasik hodi tau iha ke'ek leten, wainhira kazamentu. I send a lot of my brides to Doob. Ha'u haruka ha'u-nia noiva barak ba Doob, no sira mós gosta haree sira-nia estátua hamutuk ho sira-nia la'en iha ke'ek leten. No sira iha Doob mós bele kriativu barak liu. Cake toppers made with them and their husbands. You know, they can get really creative. Folin estátua ki'ik sira-ne'e husi dolar amerikanu 95 to'o dolar 700, konforme estátua nia boot no aas. Ema 20.000 resin hala'o protestu iha Viena, Áustria, kontra governu koligasaun husi estrema direita. Tuir informasaun husi polísia, manifestante hamutuk na'in 20.000 resin hala'o protestu atu husu ba Europa hodi halo boikota ba koligasaun estrema direita ne'ebé forma governu foun iha nasaun Áustria. Es ist mir einfach ein Dorn im Auge, dass diese Regierung unmenschlich Protestu ne'e atu bele hato'o ha'u-nia deklarasaun kontra atitude governu foun. Ha'u mós lakohi halo parte ba ida-ne'e. Iha ami-nia nasaun, ha'u hakarak hasees an. Sondern unmenschlich. Koligasaun governu foun ne'e inklui partidu sira husi estrema direita, hanesan Partidu Liberdade Estrema Direita ka FPÖ, ne'ebé harii husi nazista sira. Tanba ne'e populasaun sira lakohi hola parte ba governu ne'e. Aussage vom Herbert Kickl mit dem, dass er Leute in Deklarasaun husi Ministru Interiór, Herbert Kickl, kona-ba imigrante sira iha sentru no abrigu konsentradu sira. Ne'e liafuan ne'ebé ami la aseita no la simu. Tanba ne'e kontra direitu umanu no labele halo parte ba governu ne'e. Diese menschenunfreundliche, nicht liberale Art der Situasaun ne'e akontese hafoin eleisaun iha loron 15 fulan Outubru tinan 2017, hodi fó vitória ba partidu ÖVP, no nia prezidente joven konservadór Sebastian Kurz, ne'ebé halo koligasaun ho partidu FPÖ, ho nia prezidente Jörg Haider, ne'ebé hasoru sansaun husi Uniaun Europeia atu bele harii governu foun iha Áustria. Nu'udar produtór kakau boot liu, Venezuela prodús xokolate gourmet hanesan liña ekonomia durante krize iha nasaun refere. Bar lubun iha Estadus Unidus Amérika anunsia forma kakau Venezuela, maibé mistura ho kakau seluk ne'ebé menus aroma. Entretantu, bar ida iha Londres sira kahur xokolate ho masin ou aroma ai-fuan husi Amazónia no sai susesu. Como ya te lo dije anteriormente, desde el año 1635, que es cuando se Kakau ne'e husi tinan 1635, wainhira prova dahuluk ba nia ezisténsia, kakau ne'e iha ona Caruaru. Maibé ha'u la gosta tebes kakau ne'e durante ha'u-nia moris. Iha ne'ebé ha'u hakarak iha produsaun. Tan de'it jenétika husi kakau no ami-nia moris, no kualidade husi kakau nia musan ne'ebé variedade, rendimentu no produsaun diária. Ha'u hakarak dehan katak produsaun kakau di'ak liu iha mundu. Su variedad y su rendimiento y producción. Yo digo que estamos en presencia del mejor cacao del mundo. Empreza Venezuela besik 20 mak uza aroma kakau husi Venezuela hodi halo bares gourmet ho objetivu atu hetan lukru. Birokrasia iha nasaun ne'ebé riku ho petróleu, maibé iha krize nia laran halo esportasaun xokolate sai menus ba empreza sira. Iha sorin seluk, emprezáriu ne'ebé lansa xokolate Venezuela foun hatete, sei prodús bares xokolate ne'ebé bele sustenta vida iha krize nia laran no oportunidade atu halo esportasaun. Y nosotros pensamos que el verdadero petróleo venezolano es este, el cacao. Ami dehan katak ami-nia moris loroloron mak ne'e, ami la iha relasaun forte ho produsaun, maibé iha relasaun forte ho nia kualifikasaun, tan de'it nia aroma, nia natureza no nia noze sira. Bainhira ha'u bá Fransa ba dala tolu, ha'u tau nia iha ha'u-nia mala, hanesan imi hotu hatene produtu, ita bele sosa xokolate, iha ha'u-nia mala bagajen rua, hafoin fulan ida ha'u fa'an xokolate. Muy perceptivas de nuez, de macadamia. Iha livru José Francesi ne'ebé hakerek kona-ba kakau informa katak, wainhira iha era koloniál espanhola, Venezuela sai nasaun ho produsaun boot ba kakau iha sékulu 18, maibé esportasaun kakau avansa lalais liu husi indústria petróleu iha inísiu sékulu 20. Trek ne'ebé tula manu rihun atus resin baku fila iha Austrália, ativista pró-animál sira koko salva manu hirak refere. Tuir informasaun husi polísia Austrália, trek ne'e tula manu inan rihun atus resin, no bainhira baku fila, animál sira-ne'e balu hetan kanek, balun mate no barak maka namkari iha estrada. The scene on our first arrival. Bainhira ami to'o iha fatin asidente, ami haree situasaun ida-ne'e ladún di'ak. First arrival was distressing, to say the least. Durante akontesimentu ne'e, ativista pró-animál sira tenta hodi ajuda hili animál hirak ne'e, maibé polísia la autoriza. You can't take the chicken, you gotta go back. Have also been hanging out the sides of them. They've been pierced. Manu inan barak mak tabele iha sorin no balu hetan kanek, bainhira sira-nia gaiola tohar, no sira terus loos. They've been pierced by parts of the cages, they're in pain. Iha asidente ne'e rezulta mós motorista ne'e kanek iha liman, no polísia sira sei halo investigasaun ba insidente ne'e. Autoridade Sri Lanka halo destruisaun ba kokaína ne'ebé prende iha tinan 2016. Autoridade Sri Lanka destrui tan droga kokaína hamutuk kilograma 900 ne'ebé prende iha tinan 2016. Prosesu destruisaun ne'e partisipa mós husi Prezidente Maithripala Sirisena no reprezentante governu Sri Lanka. This is the facility we use to prepare everything that we burn. Ne'e mak fasilidade ne'ebé ami prepara atu sunu kokaína ne'ebé prontu ona. Entaun, ami sei sunu droga hirak ne'e ho temperatura besik sentímetru 200, no ami sei destrui totalmente. Provavelmente ne'e seguru no efikás. Ita hatene dalan oinsá atu destrui no rekupera ema ne'ebé konsumu ona droga ne'e. The cocaine and nothing will be left. Molok destrui droga hirak ne'e, polísia halo uluk vijilánsia ba fatin destruisaun no revista ba droga kokaína hamutuk saku 30 ne'ebé sita husi alfándega. Tuir informasaun Nandana hateten, droga ho valór dolar amerikanu millaun 108 hetan sitasaun husi parte alfándega no fasil atu destrui. Ema na'in sia mate bainhira konstrusaun ponte monu iha Kolómbia. Funsionáriu husi Ajénsia Dezastre Kolómbia informa traballadór na'in sia mak mate no na'in lima seluk kanek todan iha fatin akontesimentu wainhira sira halo konstrusaun ponte iha sentru Kolómbia. Los teleféricos para hacer el montaje del puente. Trajédia sensivel ida sai projetu ho porsentajen boot no sei kompletu iha tempu oin mai. Infelizmente, iha akontesimentu no sira-ne'e hotu hola parte ba investigasaun ne'ebé solisita husi projetu na'in. Bele koloka iha faze investigasaun hanesan supervizór, ne'e mak Ajénsia Nasionál Infraestrutura no entidade reguladór sira hotu. Infelizmente, ami lakon tan ema na'in sia. Ema na'in ualu mak grave, ho kbiit Nai Maromak nian akontesimentu refere la rezulta ema mate barak. Que fallecieron. Ministru Transporte Germán Cardona haktuir katak, nia no xefe Ajénsia Nasionál Infraestrutura sei observa fatin akontesimentu no sei vizita vítima sira. Una sensible tragedia, es una obra que tenía un porcentaje. Wainhira ami rona lian maka'as, fiu telefériku ne'ebé liga ponte refere hahú destrui. No ami kontinua halai hodi evakua ba fatin seguru. Mosu suar iha fatin akontesimentu. Wainhira ami halai buka fatin seguru no ami haree fila fali akontesimentu ne'e, no tenta ajuda ami-nia belun sira seluk, infelizmente sira mate ona. Ponte ne'e lokaliza iha rodoviária ne'ebé liga kapitál Bogotá, Kolómbia, no sidade Villavicencio, maibé seidauk loke ba públiku. Xefe dezastre husi provínsia Meta, Kolómbia, Reinaldo Romero informa ba média katak, kauza husi asidente ne'ebé harahun ponte ne'e iha ona faze investigasaun. Adjuntu Prokuradór-Jerál Angola, Mota Lis informa, pekulatu maka destrui ekonomia nasaun. Durante komemorasaun aniversáriu Inspesaun Jerál Administrasaun Estadu iha Angola ba dala 26, Adjuntu Prokuradór-Jerál Mota Lis informa, tuir loloos pekulatu maka estraga liu ekonomia nasaun nian, tanba jestór sira uza osan Estadu hodi halo investimentu ba buat seluk no ba sira-nia privadu. Nia hateten, la'ós tanba korrupsaun iha funsaun públika maka afeta liu nasaun, hanesan ema barak nia hanoin. Se haver crime, é prisão. Mas é preciso que depois os meios de investigação, a polícia de investigação criminal seja suficientemente especializada para ir buscar os elementos todos, porque esse nível de crime são pessoas inteligentes, que têm boa reputação, utilizam os recursos da organização, têm dinheiro, e hão de fazer tudo, conseguem contratar os melhores advogados. É preciso que quem combate esteja dotado de técnicas, capacidades humanas, ciência e recursos para poder fazer frente, porque você, ao combater, está a prevenir, está a poupar milhões. Tem que gastar algum para poupar. Não tem preço a reputação e a imagem do Estado. Não tem preço a preservação do património do Estado. Mota Lis hateten, iha nasaun ne'e, sansaun ba krime pekulatu maka aas liu kompara ho krime kooperasaun. Temos que ultrapassar a fase de impunidade que marcou. As pessoas perderam medo para a prática de atos lesivos ao património público e à própria imagem da administração pública e a boa imagem do Estado. A dimensão preventiva, como em todas as situações sociais, é a mais importante. E aí é preciso que as inspeções do Estado, setoriais, a Inspeção Geral, o Tribunal de Contas, eduquem, previnam, corrijam. Mas vamos trabalhar sobre os três lemas: educar, chamar a atenção e punir. Se, apesar de educado, advertido, o funcionário público insistir, persistir no erro, não há outro remédio, punição. E a punição pode ter dimensão disciplinar, pode ter dimensão civil, pode ter dimensão política e a mais grave de todas é a dimensão criminal. É aquela que queremos evitar. Nós não queremos cadeias cheias. Lei Angola nian hateten, bainhira ema ida komete korrupsaun, sei simu pena prizaun tinan 5 to'o tinan 6, no ba krime pekulatu bele hetan prizaun tinan 12 to'o 16. Méxiku halo leilaun ba fósil dinosauru. Retornu husi leilaun refere atu rekonstrui eskola hirak ne'ebé hetan estragu tanba dezastre naturál. Fósil husi dinosauru iha Méxiku, ne'ebé deskobre iha Marroku, sei tama ba faze leilaun, hodi akumula osan ba rekonstrusaun eskola sira, ne'ebé danifikada husi rezultadu terremotu iha fulan Setembru tinan 2017. Tuir informasaun husi komisaun organizadora, fósil dinosauru ho metru 4 no kilograma 180 ne'e, sei fa'an ho folin dolar amerikanu millaun 1,8. Tuir informasaun, osan husi leilaun ne'e sei oferese ba Fundasaun BBVA Bicamer, hodi ajuda finansa rekonstrusaun eskola besik 5000, ne'ebé estragu husi dezastre naturál. Reparaciones son muchísimas, yo te diría que miles. Parte barak mak presiza halo reparasaun, ha'u bele dehan katak barak tebes. Saida mak ita presiza halo, ita sei ba eskola hotu iha área remota. Iha rejiaun ne'e ne'ebé ho númeru estudante ne'ebé boot. Iha kazu barak, eskola hotu hetan rekonstrusaun ba nia turma, sala komputadór no sira seluk. Ekipamentus ba labarik, joven sira hetan doasaun, sala sira hotu, parte husi média nian, presiza halo lalais. No ami halo ho maneira integrál. Todas las aulas, toda la parte de medios que se necesitan realizar, pues. Iha semana rua nia laran, sientista Marroku sira hadi'a fila fali fósil dinosauru molok sientista seluk haree. Espésie ne'e pertense ba tipu saurópodo, ho metru 17, husi espésie Atlasaurus imalekei, ne'ebé moris iha floresta Marroku durante Jurásiku Médiu, durante tinan 165 liubá. Espésie dinosauru hanesan animál ernívora ne'ebé eziste iha mundu ne'e ho isin-lolon ne'ebé boot. Dezastre natureza iha fulan Setembru tinan 2017 iha Méxiku hamate ema 480, no estraga edifísiu no ema nia hela-fatin barak. Autoridade sira iha Palestina kondena no preokupa ho redusaun ba ajudus umanitária husi Estadus Unidus. Tuir informasaun husi autoridade Estadus Unidus Amérika, sira sei ajuda nasaun Palestina husi Ajénsia Nasoins Unidas ba sokorru no obras ho osan millaun 60, maibé sira retein osan millaun 65. Autoridade sira iha Palestina kondena atitude ne'e no la simu desizaun husi Donald Trump ne'ebé mós rekoñese Jerusalém nu'udar kapitál Israel nian, no hamenus orsamentu ba ajuda umanitária. هذا هو الأمر الأساسي التي تتطلع. Ida-ne'e problema boot ida, saida mak administrasaun iha Amérika hakarak, sira hakarak elimina direitu Palestina nian. Prezidente Trump anunsia Jerusalém nu'udar kapitál husi okupasaun Israel nian, maibé nia la iha direitu ida-ne'e. Ne'e kontra lei internasionál no akordu sira ne'ebé eziste. Jerusalém, kapitál Palestina nian. Kestaun seluk mak sira hakarak hamenus ajuda sira husi Nasoins Unidas no koloka presaun liu ba direitu atu fila husi refujiadu sira. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas António Guterres informa, la iha koñesimentu ba situasaun ne'e, no nia preokupa tebes ba posibilidade ida-ne'e, tanba Ajénsia Nasoins Unidas ba Asuntu Sokorru no Apoiu ba Refujiadu Palestina, la'ós organizasaun ida husi Palestina, maibé nia halo parte ba ONU, no iha importánsia boot ba populasaun refujiadu sira husi Palestina iha fatin oioin. We believe it would be very important to have UNHCR fully involved. Karik se ajénsia nasaun ida ba sokorru no apoiu refujiadu Palestina la iha kondisaun atu fornese servisu esensiál no apoiu emerjénsia ne'ebé sira oferese, ne'e bele mosu problema boot no sériu ida. Maibé ami sei halo buat hotu atu ida-ne'e labele akontese. And that people are allowed to come back to their places of origin. Situasaun ne'e akontese bainhira Prezidente Donald Trump liuhusi nia Twitter pesoál hateten, Estadus Unidus Amérika fó ajudus barak ona ba Palestina, maibé sira seidauk iha retornu ruma husi Palestina no lakohi partisipa iha negosiasaun ba tratadu pás ho Israel. Tribunál de Regras hamonu sentensa ba mane ida husi Alemaña tanba envolve iha asasinatu durante Segunda Guerra Mundiál. Tribunál Alemaña deside ona hodi hamonu sentensa prizaun tinan 4 ba mane ida ho idade 96, tanba nia envolvimentu iha asinatura ne'ebé nia komete iha kampu nazista nian iha Auschwitz hodi oho ema hamutuk 300.000 iha Polónia. Iha tinan 2005, mane ho naran kompletu Oskar Gröning, ne'ebé mós koñesidu hanesan guarda livru Auschwitz, kondena ona, maibé seidauk bele kumpre sentensa tanba problema saúde no idade. Tribunál mós rejeita argumentu husi advogadu sira katak pena prizaun ida idade avansadu viola nia direitu ba moris. Maske kondenadu hato'o ona pedidu kleménsia, maibé hetan rejeisaun husi tribunál. Promotór sira hateten kondenadu la diretamente oho ema, maibé ajuda iha rejime ba asasinatu liuhusi arruma osan hirak ne'ebé nia foti husi kareta ne'ebé transporta ema judeu sira. Gröning konfesa katak moralmente nia sala ba asaun ne'ebé nia halo, inklui haruka osan hirak ne'ebé foti husi kofre judeu sira-nian ba eskritóriu SS iha Berlin, ne'ebé ajuda finansia esforsu husi funu nazi sira-nian. Batalla iha tribunál ba kazu refere sei sai hanesan forma ikus ba prova boot relasiona ho Holocaust, ne'ebé ema judeu sira besik millaun 6 mak hetan oho husi rejime Adolf Hitler. Washington konsidera Koreia do Norte hahú la hakmatek tanba hetan sansaun husi nasaun barak. Sekretáriu Estadu Estadus Unidus Amérika, Rex Tillerson hateten, Amérika simu evidénsia barak ona kona-ba sansaun sira ne'ebé ONU fó, komesa halo governu Koreia do Norte la hakmatek. But the Chinese have leaned in hard on the North Koreans. Xina sira apoiu maka'as Koreia do Norte, to'o pontu ne'e, parte husi aprosimasaun ne'e ajuda Xina sira atu iha konsiénsia katak, durante tinan 50 to'o 60 ne'e, Koreia do Norte patrimóniu ita-nian, no agora sai ita-nia responsabilidade. Now a liability to you. So we're getting a lot of evidence that these sanctions are really Tillerson hato'o lia hirak ne'e iha eventu internasionál ida iha Universidade Stanford, California, iha ne'ebé Prezidente Koreia do Sul, Moon Jae-in, atribui vontade Koreia do Norte hodi halo diálogu ho Koreia do Sul kona-ba sansaun sira-ne'e. Tuir Tillerson, nia optimista ho presaun no sansaun sira-ne'e, ikusmai sei lori Koreia do Norte hasoru malu iha meza redonda hodi ko'alia kona-ba programa nukleár iha Península Koreana. Bangladesh konkorda ho Myanmar hodi rezolve problema Rohingya iha tinan rua nia laran. Bangladesh iha tinan kotuk atu fila fali ba sira-nia moris-fatin Myanmar. Sekretáriu Jerál ONU António Guterres no Ajénsia Refujiadu hateten, sente preokupa ho retornu refujiadu Rohingya besik millaun 650 fila ba sira-nia moris-fatin Rakhine. We believe it would be very important to have UNHCR fully involved. Ami fiar katak importante tebes envolvimentu Ajénsia Refujiadu iha operasaun hodi garantia operasaun ne'e tuir padraun internasionál. Saida mak importante, mak kestaun lori hikas refujiadu sira sei servisu voluntária no permite ema sira fila ba sira-nia fatin ho seguransa no dignidade. Ne'e mak esforsu boot iha investimentu tan iha konstrusaun barak ne'ebé feitu ona. Hanesan esforsu ba rekonsiliasaun ne'e importante tebes atu sira bele muda ho di'ak. Saida mak bele transforma ema sira husi kampu refujiadu fila ba sira-nia moris-fatin iha Myanmar, no mantein situasaun artifisiál ba tempu naruk no la permite sira rekupera fila fali sira-nia moris loroloron? For them to regain their normal lives. António haktuir tan katak ajénsia refujiadu la envolve diretamente iha akordu ne'e, maibé sira sei partisipa ativamente iha operasaun hodi garantia operasaun sira tuir padraun internasionál. Konflitu ne'ebé akontese iha fulan Agostu tinan 2017 iha estadu Rakhine entre étnika Rohingya no militár iha Myanmar, rezulta populasaun Rohingya besik 650 husik hela sira-nia hela-fatin no refujia fatin seguru iha nasaun viziñu Bangladesh. Parlamentu Kataluña hala'o ona servisu dahuluk ho eleisaun ba prezidente parlamentár. Hahú servisu iha Parlamentu Rejiaun Kataluña, iha sidade Barcelona, no iha sesaun ba dahuluk, deputadu sira hala'o eleisaun ba prezidente parlamentár, ne'ebé manán husi Roger Torrent, husi Partidu Esquerda Republicana, hodi substitui Carme Forcadell, ne'ebé husu demisaun iha semana kotuk. Molok eleisaun ba prezidente parlamentár, ema rihun resin no apoiante ba independénsia Kataluña hala'o protestu besik Parlamentu, hodi prende bandeira kinur ne'ebé reprezenta sira-nia apoiu ba polítiku pro-independénsia sira ne'ebé governu España haruka prende. Parlamento catalán es inviolable. Parlamentu Kataluña iha regra, tan ne'e partidu korruptu sira hanesan Partidu Popular labele sai ami-nia direitu ne'ebé ami vota ho maioria ba Parlamentu Kataluña. De los catalanes, votado por mayoría de los catalanes un parlamento. Aleinde eleisaun ba prezidente Parlamentu iha sesaun ba dahuluk, deputadu sira mós ko'alia kona-ba situasaun eis-líder Charles Puigdemont, ne'ebé ohin loron halai ba Bruxelas, atu labele tama prizaun iha España. Aquí todos los catalanes independentistas queremos que sea Carles Puigdemont. Iha ne'e ema sira husi pro-independénsia hakarak Charles Puigdemont nu'udar prezidente ami-nian. La importa saida mak ema sira hatete, ami-nia prezidente mak Puigdemont. Nia mak defende direitu ema sira iha Kataluña no ami-nia independénsia. Cara a cara por una independencia. Maibé tuir Partidu ba Unidade iha Kataluña, situasaun ne'e ladún di'ak no deputadu sira la servisu tuir regra Parlamentu nian. Hemos visto hoy que hemos empezado la legislatura como vimos acabar la anterior, es decir, Ohin loron ita asiste sesaun iha Parlamentu hahú hanesan bainhira nia taka molok eleisaun. Ha'u hakarak hatete, Komité Parlamentu servisu la interese privadu no tuir regulamentu hanesan sira hakarak atu bele hetan independénsia no hili ema ida ne'ebé servisu ona ba independénsia. Ita mós bele haree sesaun ba formasaun Parlamentu foun hanesan tali polítiku. Como en esta sesión de constitución del Parlament, lo que hemos asistido es a un mitin de Esquerra. Deputadu sira iha Parlamentu Kataluña hili polítiku pro-independénsia Roger Torrent hanesan sinál ida atu bele hamenus protestu sira husi partidu pro-independénsia, no mós atu bele implementa sira-nia independénsia ne'ebé populasaun vota a favór iha fulan Outubru liubá, maske governu España la rekoñese situasaun ne'e. Peritu ba konservasaun no restauru pintura tuan sira iha Portugal husu atu respeita obra tuan hirak ne'e. Monumentu sira hamutuk ho pintura murál eziste barak iha Portugal, hanesan iha munisípiu Viana Castelo, Vila Real, Guarda no seluk tan, ho kondisaun ladún di'ak tanba uza tinan barak ona. Tanba ne'e, governu hahú sira-nia restauru no konservasaun ba sira-nia istória. Peritu sira husu respeitu ba autentisidade obra sira-ne'e, no bainhira iha restaurasaun ruma, tenke iha kuidadu ba intervensaun ne'e. O que é importante os técnicos perceberem é que não podem mistificar a leitura de uma obra que tem 500 anos. Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? Portanto, há toda uma história destas pinturas, elas sofreram vários tipos de vicissitudes, atrás de retábulos, sujidades, maus tratos eventualmente, e, portanto, não poderão ter nunca o aspecto de uma pintura que foi feita recentemente. Daí que a intervenção tem que ser pautada pelo respeito máximo por aquilo que é autêntico da obra. Pintura barak mak konsege mantein sira-nia imajen tanba subar iha sasán sira seluk nia leet. Maibé, barak mak hetan pintura seluk iha leten. Tan ne'e, tenke ema espesializadu mak bele restaura no halo manutensaun hodi labele hetan tan estragus. Quando encontrarem algum tipo de vestígio de pintura mural não mexerem. As pessoas têm muita tendência porque, às vezes, este tipo de pintura mural também está parcialmente coberto por uma camada de cal. E as pessoas, quando veem um vestígio de pintura mural, que há ali qualquer coisa por baixo, têm a tendência de começar a destacar essa cal. Não o façam. Esse trabalho é um trabalho que tem que ser feito por técnicos especializados, por pessoas que saibam efetivamente aquilo que estão a fazer, e as pessoas, ao cederem a essa tentação de retirarem a camada de cal, podem estragar aquilo que está por baixo. E aquilo que está por baixo pode ser um testemunho importantíssimo, histórico e artístico. Ohin loron pintura murál sira hetan valorizasaun tanba sira-nia valór istóriku no artístiku, tanba iha sékulu 18 mak pintór sira uza barak liu pintura fresku hodi retrata liurai no santu sira-nia moris. Brazil aprezenta kultura époka medievál iha sidade São Paulo. Eventu refere halo hodi komemora loron medievál. Sidade São Paulo aprezenta festivál Era Cavalaria ho kompetisaun luta ho kavalaria sira, hodi komemora époka medievál ne'ebé implementa iha estadu São Paulo, Brazil. Vai, João! É um desafio, assim, tipo, não é uma coisa só que passa de pai pra filho, mas é vontade, vontade, sei lá, de ser cavaleiro, poder lutar. Hoje eu curso educação física, eu quero levar isso pra frente e, cara, essa é a vontade de vestir coisa medieval, tá lutando, podendo. Kompetisaun ne'e hola parte ba Liga Tropikál, hanesan kompetisaun lokál afilia ba Asosiasaun Internasionál Istória Batalha Medievál, ne'ebé loke desportu luta entre adeptu sira ho espada fila ba époka moderna. Mas é bem divertido. E a paixão vem desde criança, né? Desde o Lego Castelo. Então, assim, é uma coisa que a gente tornou realidade, colocar um capacete, entrar na liça e lutar não tem igual. Desloka ho arma luta husi époka medievál, kavaleiru brazileiru sira iha fatin batalha husi nasaun Itália iha tinan 2018. Eventu ne'e sai torneiu mundiál husi Asosiasaun Internasionál Istória Medievál, no partisipa mós husi nasaun seluk hanesan Austrália, Alemaña no Kanadá. Labarik sira iha Tailándia hetan oportunidade hodi vizita no uza armas militár sira. Atividade ne'e nu'udar asaun ida hodi selebra loron nasionál labarik. Festivál Loron Nasionál Labarik, labarik sira aprezenta tamañu reál husi Primeiru-Ministru Prayut. Kuartel no eskritóriu sira loke odamatan ba labarik sira iha loron sábadu iha fulan Janeiru ne'e, no permite labarik sira haree no kaer arma no la'o ho transporte militár. Iha sorin seluk, labarik sira mós vizita Palásiu Governu no iha oportunidade atu tuur iha Primeiru-Ministru nia kadeira. ในมุมมองของผมเอง ณ เวลาเนี้ย เราก้าวเข้าไป Ha'u-nia opiniaun, ikus ne'e ita besik liu ho ita-nia populasaun sira, kompara ho uluk, ita kontente tebes bainhira ita halo ho ita-nia rekursu rasik, espesialmente atu ajuda ema sira sai husi sira-nia problema no rezolve problema. แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ Iha eventu ne'e labarik sira aprezenta figura Primeiru-Ministru 18 iha tornu Palásiu Governu, no inklui figura motorista no jogadór. ก็อยากให้ลุงตู่พัฒนาประเทศอยู่ Ha'u hakarak tebes ha'u-nia tiu Primeiru-Ministru Prayut bele kontinua dezenvolve ami-nia nasaun no nia tempu hotu. เราไปอีกนานๆเลยครับ Primeiru-Ministru Prayut hasai grupu direitu umanu iha semana ne'e, wainhira nia halimar ho figura kareta rua. Militár Tailándia dezempeña papél importante iha vida polítika no sosiál nasaun nian, no uza loron nasionál labarik sira-nian hodi reforsa sira-nia mensajen ba jerasaun foun. Hafoin feto Arábia Saudita sira bele iha direitu atu kondús kareta, sira asiste ba dahuluk espozisaun kareta. Eventu ba dahuluk iha Arábia Saudita, espozisaun kareta iha Le Mans sidade Jeddah, hetan partisipasaun husi feto barak. المعرض كان إقبال عليه لأنه أول معرض صار هنا. Iha partisipasaun feto barak iha eventu ne'e, tanba ida-ne'e ba dahuluk iha fatin ne'e. Ha'u sempre gosta kareta sira, maibé uluk ami labele kondús. Ha'u hakarak sosa kareta ida, maibé nia folin karun tebes. السيارة، بس حابة تكون، يعني، أقساطها وأسعارها، يعني، ما يكون عالية جدا. Maske foin agora feto sira hetan sira-nia direitu atu kondús kareta sira, barak mak informa sira-nia interese la'ós de'it agora. لأن معروف إن السيدات هم أكثر. Ha'u-nia interese ba kareta sira hahú kleur tiha ona. Maibé ha'u iha motorista privadu ida. Tan ne'e ha'u hatene sasán barak kona-ba kareta sira. Ha'u gosta aprende marka no seluk tan. No ha'u mehi atu sosa kareta ida iha futuru, se Maromak hakarak. مول، في معرض سيدات. Arábia Saudita mak nasaun ikus iha mundu atu permite feto sira kaer kareta, hafoin liurai Mohammed bin Salman hala'o dekretu iha loron 26 fulan Setembru tinan 2017 hodi fó autorizasaun. Ema rihun resin iha Austrália hatais roupa hanesan kantór koñesidu Elvis Presley hodi partisipa iha eventu anuál iha Sydney. Fans rihun resin no kolega sira husi eis-kantór rock and roll Elvis Presley partisipa iha festivál anuál Austrália iha semana ne'e, hodi fó omenajen ba sira-nia ídolu. What a better way than jumping on the Elvis Express and getting up there and Ida-ne'e maneira di'ak ida atu partisipa iha Elvis Express no to'o hamutuk ho Elvis hotu-hotu. Iha fatin hotu ita bele haree Elvis ida, ohin loron ami hotu famozu. There's Elvises everywhere. We're famous actually today. Yeah, look, the Elvis Express started. Ha'u hakarak fó-hatene ne'e obrigasaun ba fans Elvis sira hotu. Ida-ne'e mak festa boot ida, ami hotu hadomi Elvis. Tan ne'e tinan-tinan ami tenke mai ne'e. Now we have it booked out every year, Elvis impersonators or tribute artists on the train. Molok to'o iha eventu ne'e, fans sira hala'o viajen iha komboiu ida ne'ebé preparadu atu tula sira husi fatin hotu-hotu iha Austrália laran. Durante viajen ne'e sira iha oportunidade atu asiste entretenimentu ho tema Elvis Presley, hodi kanta múzika kantór nian no seluk tan. Festivál ne'e akontese ba dala 26 no hetan partisipasaun husi ema na'in 25.000 no selebra durante loron haat nia laran. Go, Johnny, go, go. Zoo iha Singapura hala'o aprezentasaun ba animál sira ne'ebé foin moris. Jardín Zoolójiku iha Singapura rezerva ba vida selvajen halo aprezentasaun ba públiku no vizitante sira-nia animál ki'ik ne'ebé foin moris iha fulan Novembru no Dezembru liubá. Iha aprezentasaun ne'e inklui animál sira ne'ebé hetan risku iha mundu, hanesan hipopótamu pigmeu, gecko azúl, elétriku no seluk tan. In the wild, the electric blue gecko, they were only found in Hipopótamu pigmeu, animál ida ne'ebé ami iha zoo ne'e konsege reprodús tinan ba tinan. Iha natureza sira-nia tamañu ki'ik no ohin loron eziste de'it 2.000 resin. Barak mak moris iha zoo sira. Rejistu ba susesu iha reprodusaun vária, tan ne'e ami kontente no iha orgullu boot bainhira oan ida moris ho di'ak. Being able to keep them, that give us an assurance colony just in case that they're wild. Zoo ne'e fó naran Abina ba hipopótamu oan ne'e, no mós sira informa iha zoo ne'e moris ona hipopótamu na'in 24. Zoo rezervas ba vida selvajen iha tinan 2017 rejista animál 540 maka moris iha fatin ne'e, husi espésie 145 ne'ebé barak iha risku no perigu bainhira moris iha natureza. Ita kontinua ho notísia desportiva. Iha semana ne'e, feto Arábia Saudita sira asiste jogu futeból ba dahuluk hamutuk ho adeptu mane sira. Asaun ne'e sei sai nu'udar istória ba Arábia Saudita, tanba durante ne'e governu la fó lisensa ba feto atu asiste jogu futeból iha estádiu. Tanba entuziazmu, feto sira-ne'e kanta mós múzika desportiva husi ekipa Al Hilal, ho kontente molok tama ba estádiu Liurai Fahd iha Riade. أحلامنا كلنا تحققت. Ami-nia mehi sai realidade, no ha'u la fiar estádiu bele loke nia odamatan ba mane no feto sira. Na'i Maromak hakarak ita hotu kontente. يا هلالي، إن شاء الله هلالي. هلالي، هلالي يا رب. Tuir informasaun husi Autoridade Jerál Desportu, iha fulan Outubru liubá, estádiu tolu, Jeddah, Dammam no Riyadh, mak atu simu família sira hodi bele asiste hamutuk futeból iha públiku. خطوة تعتبر خطوة إيجابية للمملكة العربية السعودية. Sin, ida-ne'e ba dahuluk atu família sira bele asiste jogu futeból iha Riyadh, no estádiu sira loke odamatan ba família sira. Ne'e halo felís ema hotu iha Golfo. No ha'u kontente tebes atu bele lori ha'u-nia família sira iha ne'e hodi ami hamutuk kontente tebes asiste jogu ekipa Al Ittihad nian. Desizaun atu permite feto sira partisipa iha eventu desportivu públiku hamutuk ho sira-nia família hetan mudansa boot ida iha nasaun Arábia Saudita iha fulan sira liubá. Eis-pilotu Fórmula One husi Estadus Unidus Amérika mate ho idade 86 tanba komplikadu pneumonia. Danggur ne'e mate iha sidade Kalifórnia iha loron 14 fulan Janeiru ne'e. Pilotu ne'e konsege sai kampeaun Fórmula One iha dékada 1960, no sai nu'udar kampeaun ba dahuluk ne'ebé selebra vitória iha pódiu hodi fakar tua xampanya ba ema hotu. Danggur ne'e mate wainhira nia membru família tomak iha nia sorin. Pilotu Gurney mós konsege halo kareta ba nia an rasik no sai vensedór iha Grand Prix Béljika ho nia kareta rasik. Autoridade Koreia Norte partisipa iha eventu desportivu ne'ebé realiza iha kapitál Pyongyang. Eventu ne'e halo hodi komemora loron desportu. Tuir informasaun husi mídia Koreia Norte, autoridade sira husi nasaun ne'e partisipa iha eventu desportivu oioin hodi selebra loron desportu ba tinan ne'e. Iha vídeo ne'ebé ajénsia notísia ofisiál KCNA sira hatudu, autoridade feto no mane sira pratika desportu hanesan halai, karate no seluk tan. Atividade desportu ne'e hala'o iha dalan sira iha sidade Pyongyang, liuliu iha Prasa Kim Sung. Líder Koreia Norte Kim Jong-un konsidera desportu hanesan asuntu importante ida ne'ebé bele hadi'a ema sira iha Koreia Norte nia moris. Tanba ne'e iha tinan 2011, nia gasta orsamentu barak liu no lais liu iha área refere. Iha relatóriu, Koreia Norte hatudu aumenta pursentu 17 iha finansiamentu ba área desportiva iha tinan 2014, bainhira Kim informa nia ambisaun ba desportu iha karta ida ne'ebé nia haruka ba nia partidu. Atleta husi Taiwan kontinua pratika desportu luge, maske klima la malirin no la iha jelu. Hafoin hetan lezaun iha nia ain-tuur no labele kontinua nia karreira nu'udar jogadór basketeból, Lien hili desportu luge ho idade tinan 14. 我刚开始小时候我在玩雪橇的时候，我的朋友都说， Bainhira ha'u sei ki'ik, hahú treinu desportu ne'e, ha'u-nia kolega sira husu, tanba saida mak ha'u halo ida-ne'e, maibé hafoin hetan rezultadu di'ak no ema hotu komesa hatene ha'u-nia naran, ema hotu dehan ida-ne'e di'ak no kapás. Sira hotu mós hakarak pratika. Tan ne'e, ha'u hanoin bainhira ita halo buat sira-ne'e no pratika desportu ruma, ita gosta ida-ne'e mak sufisiente ona. 对任何一个运动，只要把它 Bainhira la hala'o treinu iha rai-liur, iha sidade Yilan, nia mós aproveita atu treinu iha dalan sira hodi promove desportu ne'e iha nia nasaun, maske la iha tempu malirin no jelu. 一方面是分享我的心路历程，还有一些我的故事，然后想利用我的故事。 Dala ruma, ha'u mós hakarak partilla ha'u-nia istória moris ba ema sira hotu. Ha'u mós pasa ba sira enerjia pozitiva no motivasaun atu bele halo buat hotu ne'ebé ita hakarak. Ha'u mós hakarak fó koñese ba sira kona-ba desportu ida-ne'e. Tanba joven barak mós bele mai aprende no pratika hodi nune'e bele partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu bainhira ha'u katuas. Ha'u mehi atu desportu ne'e bele realiza iha Taiwan, no atleta sira husi Taiwan mós bele partisipa iha Olimpiada Invernu. 就是每一届都有人参加，而且是越来越多人这样子。 Iha tinan 2014, nia partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu iha Rúsia, no hetan pozisaun 39 iha kompetisaun mane nian. Nune'e mós iha tinan ne'e, sei partisipa iha Jogus Invernu iha Koreia do Sul, ne'ebé sei realiza iha loron 9 to'o loron 25 fulan Fevereiru. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.